Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 22 tarík, 7 mac, 2025, mongolbaror hóboror mazé onorá beggúnore istekbal gorá zar. Aiyó, añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. Buddhist Mog bagi ye Mondu cóoror mazé Rohingyar mosjid ókkolore lattát mazé bondó goríyore aiyér. Indiyar sorkaror modot janta militerir sorkarore training ókkol diyór. WHO ar UN or aros Israelor sorkarore behusuri Folostini ókkolore mara bondó goríbar. Hóboror kúlasa. Mondu cóorot mazé 200-or uore óiye dé héndilla Rohingya Musolman ókkol zetará niki Arkan state ot mazé házar házar bosór lótiyóre tákiyóre aiyé dé e Rohingyar mosjid ókkol zennán niki Mondu cóorot mazé ekkán becá beci furana mosjid zennán niki 2012-ot mazé janta militerir sorkare héndilla dórmore forók goríyóre héndilla bondó gorí félaiyé dé. E mosjid ennanore abar 2024-ot mazé e janta militerir sorkare ennanore wafes kúlonor fore héndilla abar terrorist Mog bagi ye loiyóre janta militerir sorkar loiyóre fura Arkan state ot mazé lorai solonor fore héndilla terrorist Mog bagi ye Arkan state ot 14-wán tounore kobza goijjé dé. Ere bútore Mondu Busidong hás goríyóre Mondu cóorot mazé héndilla Rohingyar furana furana mosjid ókkol zennín asé, e inninore lattát ekkánor fore ekkán ekkán héndilla terrorist Mog bagi ye kobza goríyóre ítarar sekké ókkol banaiyóre aiyé dé asé. Héndilla terrorist Mog bagi ye e Mondu cóorot becá beci furan óiye dé ze ekkán niki mosjid asé, e mosjid ennanore terrorist Mog bagi ye aij foijjonto ni Musolman ókkol zaiyóre héndilla ebadot ókkol goríbolla héndilla terrorist Mog bagi ye torfóttun ejazot diyóre no aiyé. Héndilla Mondu cóorot mazé terrorist Mog bagi ye olfo goríyóre asé dé Rohingya ókkolore hoctho bictho goríyóre héndilla zar górot mazé te te tákibolla ejazot donor foreyó héndilla dórmore firi báfe goríbolla terrorist Mog bagi ye dórmor uore héndilla forók goríyóre hás goríyóre Rohingya ókkolore aij foijjonto ni ebadot goré dé mosjid ókkol kúlibolla ejazot no dé. Héndilla terrorist Mog bagi ye torfóttun aró e Rohingyar ebadot goré dé mosjid héndilla eskul madarasa ókkolore terrorist Mog bagi ye ítara kobza goríyóre ítarar sekké ókkol banaiyóre aiyé dé buli hoiyóre Rohingya ekzonor torfóttun hoiyóre aiccé. Indiyar embassy Bormar Naypyidaw mazé asé dé e íbar torfóttun deputy chairman janta militerir sorkaror Soe Win loiyóre dola óiyore mocora goríyóre giyé dé íbar mazé hás goríyóre Indiyar sorkaror torfóttun 2016, 2019 héndilla ze training niki United Nation, UN or peacekeeping force or torfóttun ze training niki faiyé, e training innin e janta militerir sorkar loiyóre miliyóre héndilla janta militerir sorkarore hás goríyóre Indiyar sorkaror torfóttun 30-cánor uore janta militerir sorkaror teram ókkolot mazé zai zaiyóre héndilla Indiyar sorkaror torfóttun héndilla training ókkol diyóre zabo buli hoiyóre Indiyar embassy torfóttun e íbar mocorat mazé hoiyóre giyé. Hás goríyóre ehón fura Borma aga gurat mazé cúdumattro janta militerir sorkaror zoriya civil war ókkol soler, ze civil waror zoriya Bormar zedún pablik ókkol asé ennine beca beci hána fina loiyóre lora sora loiyóre duk fadde. Héndilla over 1 miliyonor uore Rohingya ókkolottún dec sáriyóre héndilla bidecót mazé refugee ódduni boni zaga foijjé dé cúdumattro janta militerir sorkaror zoriya. E janta militerir sorkarore Indiyar sorkare e ítarare training ókkol diyóre zadde ennan Indiyar sorkare zulum goríyóre hát diyóre zar buli hoiyóre Rohingyar murubbi ekzonor torfóttun hoiyóre aiccé. World Health Organization or chief Tedros Adhanom or torfóttun hás goríyóre Gazzat mazé WHO r hospital ókkol asé dé, é hospitalot máde foijjonto ni ei Israilor sorkare hawai jahasor hamla goríyore é hospitalot máde é Folostinor manúic ókkole dabai ocúd gorédde cómot máde héndila daktor só héndila é dabai ocúd gorédde manúic só mari félaiye dé índinollá bóliyore héndila aró Israilor sorkare Gazzat máde fottí din, fottí din héndila beca beci manúic ókkolore mari félaiyore aiyédde énnanollá só héndila Israilor sorkare lattát máde é Folostini ókkolore beca beci zulum ottasar goríyore aiyédde énnan só héndila Gazzat máde manúic ókkol hána fina loiyore beca beci duk tokolif fadde obostát máde é Israilor sorkare honó insaniyotor modot foóñsi faribólla héndila cúzuk goríyore nodedde énnanollá bóli hoiyóre hás goríyore WHO torfóttun Israilor sorkarore é behosúri manúic ókkolore marare bondó goríbollá ar larare bondó goríbollá Israilor sorkarore aros goríyore giyé. Héndila aró United Nation, UN or Antonio Guterres or torfóttun ei Israilor sorkare behosúri Folostini ókkolore ze lattát máde zulum ottasar gín niki goríyore zar, é muúntun zulum ottasar innín nogoríbollá héndila laraire lamba cómollá bondó gorí félaibollá íbar torfóttuno Israilor sorkarore aros goríyore giyé. Global Rohingya Forum USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.